kabu gara mai ai chyeju wunli hpring ai, chyoi pra ban sa laban nhtoi rai ga, ngu na, anhte hpe e, mungkan ga na amyu myu re ai tsin-yam tsindam, dai hta grau nna lani mi na nhtoi hta yubak a majaw, htani htana ngan rai hta tsin-yam tsindam ra na kaw na, anhte hpe hkye woi hkrang shaw la let e. Anhte sumwang sa lam hta ningja rawng ai masha ni tai na matu, agam chyalang re lam ni nang ni hpe jasan jaseng shachyoi shara kau ya nna, anhte hpe Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang ya lu ai shagrau tsaw ring na sumsing a sali wunli, dai ni mi na nhtoi hta hkam la lu na matu, dai htani htana asak hkrun lam hta, lagaw lanawn ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hkra hte lam bai shaga lu nngai re. Yang gaw, tsawra ai wa ni, ya dai ni na anhte a na mabyin masa lam ni hpe anhte yu dat yang, ndai ahkying aten hta e anhte gawng run ai ahkying aten re ai, maroi mani ai ahkying aten re ai, dai hta grau nna anhte sharung shayawt na ga ahkying aten re ai. Suffering, we are going through a time of suffering. Tsin-yam tsindam hpe anhte hkam sha nga ahkying aten hta e, anhte dai kaw kanyung nga ai hku n mai ai. Tsin-yam tsindam mung gaw anhte prat ladaw na matu ra ai lam langai mi wa re ai. Hpa majaw la nga yang, tsin-yam tsindam ngu ai hkrum hkra wa ahkying aten hta e, anhte a myit ni yawng gawng run ma ai rai majaw, kanyung mat na zawn ga hkyen mi rai timung, dai hpe anhte mai kaja hku na akyu chye jashawn ai rai yang, manawng maka akyu rawng ai, ningja rawng ai, mabyin masa langai hku na anhte sumwang sa lam hpe gaw ga ai lam hta e akyu rawng nga ai, nga na hpaji ninghkring ni gaw tsun nga ai re. Hpa majaw i nga yang, tsin-yam tsindam hkrum hkra ahkying aten hta hpa majaw, anhte ndai zawn e tsin-yam tsindam hkrum ai re, ngu ai hpe, English gaw evaluation i, kalang bai shen dinglik sawn shachyaw wa ai mabyin hpe anhte gaw ga chye ga ai re ai. Dai zawn e evaluation sawn shachyaw ai lam hpe anhte galaw wa ahkying aten hta e, hpa baw lam ni mu wa ga ta nga yang, anhte a na gawng kya ai lam ni hte, anhte a na n-gun mabyin rawng ai lam lahkawng hpe anhte chye garan wa ai. Dai hta e anhte a na gawng kya ai lam hpe e anhte mu mada wa ai rai yang, dai hpe anhte gara hku jahkum sasup nna, n-gun rawng magang sai anhte a na sumwang sa lam na ningja hta e bai wa gumhkawn nna, dai kaw nna lawt lu na matu way out, pru lam, dai hta grau nna gaw gap hpa lam hpe e anhte gaw gap lu ai ten a majaw re ai. Dai gaw shinggyim masha langai mi a psychological perspective hku na i, myit masa lam hku na myit marai hpe sharawt ai lam a na ningga mi rai nga mi ai re ai. Dai ni nang ngai, nawku htingnu de, nawku na matu anhte sa ahkying aten hta e, makam masham a na yujut hku na gaw taw, tsawra ai nu wa ni, shinggyim masha gaw law law lang, kabu hkunlum hpa, pyaw lung pyaw lang hpa lam ni hkrum ai aten hta e, nang ngai anhte yawng dum ai rai lu, npawt hpang wa ahkying aten hta Karai Kasang a chyeju re nga na, anhte tsun jahta chye sakse hkam ja chye rai timung, dai zawn re pyaw lung pyaw lang, wang lu wang lang re lam ni anhte a na sumwang sa lam hta grai chyinghkraw galu wa jang, n dum n dam re prat hkrun lam hpe e gaw gap hkrup nna, law law lang Karai Kasang hpe malap chye law. Yu hpyi na ban n ra hkai na hkun tsup mat ai, wang lu wang lang byin ai mabyin masa lam ni anhte hta nga ga sai kun nu, anhte myit dum hpa le i? Rai timung, kalang kalang aka law nga i, madai nga zawn nga mabyin du wa yang, hkai ya wa, hpaw wa, byin wa sai kun nu, san hkawm sa lam a matu, ningja anhte sharawt lu wa. Nye hta anhte nambat lahkawng na kaw hkawn ai mahkawn, nye atsam hte lawt lu na lam n mu, nga na anhte hkawn ga i? Dai mahkawn a ga si de grau na le ai shalu ma, ya anhte zawn re hkra nga mabyin kaw na le ai rai lu wa. Dai gaw, ningmu langai hku na, makam masham a yujut hku na yu wa ahkying aten hta e, law law lang anhte ning rai tsin-yam tsindam lam ni, gawng run na zawn re yawn kadai hpa lam ni hkrum kadup wa ahkying aten hta e, Karai Kasang hte anhte hpe ni shangun nga ai. Dai Karai Kasang hte anhte ni wa ahkying aten hta e, ya ngai kaning re nna Karai Kasang a man de sa wa na re ta? Anhte a yubak mara lam ni mu wa, myit i, ndai myit ningjut hku na anhte yu wa ai, anhte gawng kya lam, Karai Kasang a man hta makam masham yujut hku na yu wa ai hta, anhte a yubak mara lam ni hpe anhte byan dan mayu wa ai. Dai rai nga ai, tsawra ai. Dai majaw, law law lang anhte na tsin-yam tsindam ai lam hta e, ning re lam ni a majaw maroi ni dai e prat hkrun lam hpe n hting n htang galaw na n rai. Anhte a ra sangun sa na, myit masa yu jut hku na mung, makam yu jut hku na mung, dinglun yu rai nna, Karai Kasang a ma hta lama rai yang, anhte a gawng kya wa shangun a hpaw majaw rai ta, yubak mara majaw rai. Dai yubak mara hpe nang e anhte hpyan nna, dai zawn e anhte gawng kya shangun ai yubak nlang hte hpe Hkristu hte rau wudang ntsa e anhte jen ap kau nna, Hkristu jaw ai ningja lam hta, prat hkrun lam hpe gaw gap la na matu, grai la ahkyak ai, ngu ai lam hpe e, ga nhpaw hku na ga saw mayu ai. Kasa Pawlu gaw, Roma hpung masha ni hpe laika shagun ai hkying ten hta, tsin-yam tsindam na lam, akyu mi ahku re nna, lang mu nga na, shi n-gun jaw ai lam langai mi hta re. Roma mungkan, ya ai mungkan langai mi re, grau na Hkristan ni a matu grai rai na singwang sa lam hta e, hkrit tsang let ai na, Hkristu a matu sakse hkam ai lam hta e, nsang gaw yang asak du gaw, n hkying hkang byin mat ai gaw, mabyin masa lam shi le, gaw hkrum hkrum. Kalang lang, shanhte na prat hkrun lam hta e, ngai Hkristan rai nngai, ngu di na, yin la na matu grai yak ai ladaw mi nga ai, dai hpe ting nga sumla ni sha, hpung nau hkan ni sha na gaw, chywi shaka rai di na, mayen dan hkawm rai di na, shanhte na singwang sa, Hkristu a matu sakse, lung hku hkan ni shanhte hkawm na a ten. Dai hta na tsin-yam tsindam hkam let Hkristu a matu, awng dang ai singwang sa lam langai mi a ningja hpe e sakse tai na matu, gaw gap ai ni hpe kasa Pawlu kaning nga ta nga yang, dai hta n-ga tsin-yam tsindam hta e mung, anhte kabu gumrawng ga ai. Tsin-yam tsindam kata hta anhte kabu gumrawng ai ga u, kasa Pawlu. Shi nan mung tsin-yam ngu na law dai n rai nga ai, shi hpe amyu myu rai na zingri zingrat ai lam ni hpe shi hkrit hkrit hkrum hkrum lu. Htawng rawng ra ahkying aten ning nga. Dai zawn e ahkying aten hta shi sakse hkam jang ai, anhte hpe Karai Kasang hte grau ni na matu re ai ngu hpe shi lachyum hpyan ai hta, tsin-yam tsindam mahtang gaw shakut sharang ai. Shakut sharang ai gaw myit mara ai, myit mara ai gaw myit mada ai shabyin ai hpe anhte chye ga ai. Tsin-yam tsindam hkrum wa ai hta shakut sharang ai myit ni pru wa. Dai kaw hta nga gaw yang gaw, yawng hkam na na lam hta kaga, hkai hpa galaw na lam hta. Dai hta e shakut sharang ai gaw myit mara ai ngu gaw, myit mara ai gaw nang e anhte galaw gun hpai lu na na, ahkyak myit htum ai myit htu kanawng ya gaw, n-gun la wa, n-gun la wa wa. Dai hpe anhte myit ra gaw hta myit ni tsun ai hta, anhte kanyawng nga let n mai. Dai hta e Karai Kasang kaw na anhte jaw wa n dang di ai, n-gun atsam myit mara ai hpe anhte galaw la nna, myit mara ai gaw myit mada lam hpe shabyin ai, myit mada gaw pawng dang ai lam rai nga. Wunpawng sha ni a na shawng lam a na pandung gaw, lani mi na nhtoi hta shadip jahpang nga ai gumrawng gumtsa mungga e, nungwa ni anhte dai pandung hpe prat tup matsing nga mu yaw, prat tup matsing nga. Shadip jahpang nga ai Wunpawng gumrawng gumtsa mungdan lu gaw gap ai shani she, nang ngai anhte myit ngwi simsa lu na re, ta mahkawn hta dai ma hta, England mung sa re. Dai ni anhte myu sha lam yan hta anhte shakut. Nang ngai dinghkrai na singwang sa lam hta anhte myit mada nga hkaw re ta? Hkristu hta e awng dang ai lam ngu ai hpe e gaw gap nna, Hkristu a na sape sakse ni gaw ning re re law. Tsin-yam tsindam ni hkrum madup ai jaw, ning hku rai na n-gun hpe galai la nna, Karai Kasang a sakse hkum mi tai na matu, anhte gara shakut ging nga ta? Dai lam ni hpe anhte tak ting ra ga ai re ai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe, Yehowa hta myit mada ga, ngu ai hpe jaw da ai. Re ai gaw, Yehowa hta myit mada let, anhte na asak hkrung sa lam hta e ni tsun ai myit mara ai lam ni hpe anhte gaw gap lu na, kaning rai na re ga ta? Kalang lang anhte hkrum madup nga ai mabyin masa ni gaw, nang ngai anhte hte sha n ngut ai law, tsawra ai. Dai hta e anhte karung kahtau ra ai. Ya, ya de tsun na, bau rawng, hpunau hkang ni, kanu kaga shakut shajang, dai zawn re anhte maw manang kaja ni anhte lu ai. Dai hta grau nna, the presence of the Lord. Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai hpe nang ngai dinghkrai ni shaw nga ra. Dinghkrai ni hta e Karai Kasang rau nga ai rai yang, anhte a wuhpung wuhpawng ni hta nga. Anhte a wuhpung wuhpawng ni hta Karai Kasang nga ai rai yang, amyu sha ni hta Karai Kasang nga ai hpe anhte chye wa na re ai. Shakawn kungdawn shara wa gaw shi a na prat hkrun lam sa e. Dai zawn e mabyin masa lam ni, tsin-yam tsindam ni hkrum hkra hpe shi kaning nga, si ai hkraw a shingnyit hta shi hkawm sa ra ai ten ladaw, nga na shi shingnyit. Hkum tsaw lang na shawng 2 daw kaji 3 hte 4 hpe hti wa yang, nye a myit masin hpe shi shalan shabran ya na, shi a mying ningsang a matu mara, dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa ai, shi a mying ningsang a matu mara, dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa ai, ngai grai ma ai chyum ga rai. Dai ni na ngai anhte sumgawn sa lam na agang chyalang re hpe e, shinggan kau da. Kanyung nga ai nye a myit masin hpe shi shabran ya mu gaw, dingman ai lam hta gaw, shi ra tsaw ai prat hkrun lam hpe gaw gap nna, shi a amying ningsang hpe sharawng lu na. Dai sharawng na Karai Kasang gaw shi hte rau re lam hpe tsun ai, dai re ai majaw, si ai hkaraw a shingnyit hta ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau, the presence of the Lord, nang ngai hte rau nga nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai. Karai Kasang a sumdoi, na a sumdoi hte na a daw hkrawng gaw ngai hpe shapyaw ya nga ai. The instrument of our help. Anhte a na karung kahkau ngu ai Karai Kasang na sumdoi daw hkrawng. Kalang lang tsin-yam tsindam kata kaw sha anhte prat hpe gaw gap jang, lawt lu na lam n mu. Nang gaw shawng nnan sha wa gaw shingnyit nga na tsun dat ai hte, ngai tsawra myit yu ai. The shadow of death. Shingnyit ngu ai myit dat ai hta, kawa ni anhte dum ra gaw, shingnyit hpa majaw ma, shingna hpe shabyin ai. Shingna, shingnyit. Ndai gaw, ninghtoi gaw mu nga gaw nga gaw lu chyu re. Dai shingnyit hpe sha anhte yu di na, anhte focus gaw dai kaw hpa rai taw jang, dai shingna hpe shabyin ai htaw hpang na, ninghtoi hpe anhte mu. Ninghtoi hpe anhte pru sa ai. The presence of the Lord. Dai shingnyit kaw na anhte lawt lu na matu, ninghtoi maga de anhte pru hkawm sa ai. Dai hta e shi 31 lang na shawng nnan hta e, Yehowa hte rau nga na prat hkrun lam hpe shi kaning nga ta? Yehowa e, nang hta ngai shingdi nga nngai, ngai galoi mung kaya kahpa n hkrum n ga, na a dinghpring ai hte ngai hpe mawai la e. Na a na ngai hpang de kayin dat u, alawan ngai hpe hkye hkrang la ai, na a matu grin ai lunghkrung tai, nye a matu grin ai lunghkrung tai nga u, ngai hpe makawp maga na wa hkam tai nga u. Grin ai lunghkrung, tsaw tsaw kaw na mu mada nna, yu lu na, wa hkam, ngai hpe rai yang, tsawra ai hpu wa ni, kalang lang anhte na singawm sa lam hta i, manyit masa lam hta hkan nna, Karai Kasang hpe law law lang shingdu dat let, Karai Kasang hpang de sa wa na malai, Karai Kasang hte dai rai na sa ni hte hprawng ai. Karai Kasang hte anhte sa wa ai ngu ai lam hta, anhte gaw makam masham hte nawku htingnu de a sa di ngu ai, anhte na lata ngu ni hpe shakang na hku na masham taw ai. Dai hte shawng nnan sha wa ka jang, nye myit masin hpe shalan shabran ya nna, shi a amying ningsang a matu dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa nga jang gaw, Karai Kasang hpe anhte sit sa wa ai a singawm sa lam, anhte a singawm sa lam hta anhte hpe kanyung ai lam shabyin sai mabyin ni hta, anhte a na atsam ningja lam ni hpe matut na sawn dinglik yu nna, anhte hpe kayung mat na mabyin masa lam hpe shabyin ai lam ni nang hpe shinggan kau dan, Karai Kasang ra tsaw ai lam hta, anhte lata amu ni shakang na gaw, lachyum rawng ai Karai Kasang hte rau nga ai singawm sa lam a ningja langai mi rai nga re ai. Nambat lahkawng hta e, Karai Kasang hte rau nga ai masha wa gaw, Karai Kasang a na n-gun ningja hpe kam na matu rai na ahkyak ai, tsawra ai hpu wa ni, kam na matu rai na ahkyak. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 20, daw kaji 19 hte, daw kaji 6 hte 7 hpe, Shakawn Kungdawn 20 daw kaji 6 hte 7 hta kaning nga ta nga yang, Yehowa shi a namman chya ya ai wa hpe hkye la nga ai gaw, ya ngai chye nga nngai. Shi a hkra lata hte galaw ai nsam amu hpe chyoi pra ai lamu de na shi hpe htan ya wu ai. Nang ngai anhte bawng run ai hte rai na, shi ban de sa wa de na, shi htan na matu ready sha re ai. Dai hta, dai zawn re na, Karai Kasang hpang de sa wa u, Karai Kasang hpe made ram kam ai shawng hku dan sha wa na makam kaba, nkau mi gaw leng hta, nkau mi gaw gumra hta gumrawng nga ma ai, anhte chyawm gaw, anhte a Karai Kasang a amying ningsang hpe adum nga ga ai. United Kingdom of Israel hpe gaw gap ai hkying aten hta e, hkawhkam Dawi, htingbu mungdan na hkyen ni law law hpe shi gasat ai. Dai hta moi kaw na kring mating rai na, manu mana rai na n-gun daba ja ai hkawhkam hkaw seng ya na hkyen lup sup ni hpe shi sat. Dai matan hpe shi baw wa na hkyen hta, not by my strength, but by the power of the Lord. Karai Kasang a n-gun ja hpe shi hpyi. Ngai gasat a na ni shanhte gumrawng nga ni re? Nkau mi leng hta, nkau mi gaw gumra hta gumrawng ai, dai ten na the best military weapons kaba ni rai nga i? Ya na zawn, tank ni, tank ni n nga, aircraft ni hpa ni n nga, jet fighter n nga. Tsawra ai nu wa, dai ni nang ngai anhte hpe gasat nga ai hkyen gaw, shanhte na jet fighter ni hte na anhte hpe e agawp taw nga ten re ai. Shanhte dai kam ai rai gaw, dai ni nang hte na dai ni yawng hkrat nga re. Karai Kasang hta anhte kamsham ai hte rai nna, anhte zai ladat shaw yang, ndai hpe agawp na matu n yang. Ahkyak e gaw, Karai Kasang a na n-gaw n-ta wa hpe, n-gun hpe, the power of the Lord. Dai hpe anhte kamsham na matu rai nga ahkyak ai, tsawra ai wa. Dai gaw amyu ting de seng ai lam hpe mi jahka taw ai let, n-gun jaw ai, tsawra ai wa. Hpyen len ni hpe agrawp kau lu ai hkawhkam Dawi grau na n-gun n-ja lu ai na. Anhte chyawm gaw, Karai Kasang a mying ningsang hpe adum nga na ga ai. Dai ni anhte amyu sha ni a na hkrun lam hta, jang jaw ai ten hta Karai Kasang hpe dum na matu, n re ai. Pyaw ai hkying ai ten hta nhkun ni jawm kashun sha rai na i, nang shoi nang sha rai na, pyaw lum pyaw lam, KTV hkan e, nda hkawm taw nga ni, anhte nhtang wa ra law, dai zawn, nhtang wa ra. Nang shaw mungdan sa wa gaw, Karai Kasang a amying ningsang, the power of the Lord hpe adum nga na re. Karai Kasang a power hpe dum ai masha gaw, Karai Kasang a man hta htum htak ai galaw na hpe mung, n ging nga ai ngu hpe dum na re. Karai Kasang a man hta mai kaja lam hpe ngai hkrang shapraw ra nga ngu hpe mung dum na re. Karai Kasang gaw anhte gara hku sha karung la na matu, anhte labe mung n re gaw i? Timung anhte hpe makawp maga law nga, anhte n htum n hka da ging ai masha rai nga ai. Di a marang e shi man hta, myi man sum hpa lam n galaw sha, shi a myi man nhtoi jahtoi hpa lam ngu ai hpe kamsham ai hte na anhte hpe hpe gaw ga ra nga ai re ai. Individual life, dinghkrai mi a na sumwam sa lam hta kalang anhte rai i, gumrawng wa chye hte ni nga law. Kasa Pawlu e shi tsun jang ai ga langai mi ngai gai ra law. 2 Korinhtu laika daw kaba 12 ram hpe hti wa ahkying ten hta kaning nga lawm a ta nga yang, manu mana rai na i shi shagoi gara na tsun ai. Kalang lang gaw, shi hpaji chye masha ma rai dum ai rai majaw, i, rai majaw, shi rai dum dum sa ai. Nta hkyit ai hta sa ni cha na, nne li a naw, gum le hpaw jin na gaw, nga gaw, galaw mayu sa, ngai gumrawng mayu ai re wa, da. Timung Karai Kasang ngai hpe gumrawng lachyum n pru na matu, shi hpe kaning nga ta, nga yang. Ya dai jahtum jalai re ai shingran a majaw, ngai myit kau ai, ngai myit nau wa kaba u, ngai myit wa nau kaba u ga, ngai hpe abyen na Satan a salung sala ngu ai nye a hkum shan hta ju ai aju ngai hkrum nga nngai. Tsin-yam tsindam hpe shi hkrum hkra sam lu ai, hpa baw tsin-yam re ngu ai shi n ga. Nkau mi shi hte mi ama mai wa re nga ma tsun ma ai. Nkau mi shi hka ni hting ningbu ai lam hpe ma chyum laika gaw jahta re majaw, nau wa n-gun madi n ja dum na matu shi hpe Karai Kasang madi hting da ai sam lu ai. Amyu myu le i, kasa Pawlu gaw gawng wa ai nga na kabaw na hpyen ai wa n re ai nga, hkum htai sha jaw di nga tsun ma, shi zawn san ai wa nga na tsun la la ai hpe yu yang, shi ni kaji jang, physical appearance, physical weakness ni hpa n chye ai. Timung dai zawn re ai hta shi Karai Kasang kaw kalang lang hpyi jang, ngai gaw dai hta na lawt lu u ga, dai Madu hpe masum lam akyu hpyi yu ni ai. Timung, Karai Kasang hpe htai wa mi ai, dai rai nna, shi gaw, nye a chyeju gaw na a matu ram la nga ai, masha gawng kya ai hta nye a n-gun atsam hkum tsup nga ai, nye a n-gun atsam. When you feel weakness, don't worry. I, the Lord, is about to fill you up with my power. Anhte Karai Kasang na n-gun atsam hpe kam na ai hta, dai daram re sasana magam ni sakse hkam let tsun wa, sa gaw. Anhte nlang hpe mung kalang lang kanyung daw gun n chye lu i, KNLA hpe gara hku nga nna n rai sa gaw, hkum kanyawm hku wa ni, anhte kanyawm ga. Anhte nyam de, Karai Kasang na asak hkrung nyam ga re ai. Ndai lam hpe anhte, dai re ai majaw, Hkristu a n-gun atsam gaw nye a ntsa e up nga u ga, nye a gawng kya ai lam hta grau nna ngai gumrawng nga nngai. What a good prayer. Gade kaja akyu hpyi ga. Nye a gawng kya ai lam hta Hkristu a n-gun atsam gaw nye a ntsa e up nga u ga. Let the power of the Lord upon us, anhte a ntsa gaw rai. Ya, myu hte mungdan na matu, ja ji ja gang shakut shaja nga ai ni mung, i kau ni mungga lu madat ai ni mung nga a ma hte. Anhte a na gasat gala nga lam gaw, jahtum jalai na padang dip ai aten du hkra, ngai Hkristu a na atsam ni sha up ai hte rai na, Hkristu a hpyen ma gaw na anhte gasat gala ni. Htingdu de nga taw nga ya, anhte nang shing ai kaw nga taw nga ni gaw, anhte ndai hkying aten hta n shaga yang, nlung tawng ni rawt shaga wa ra na aten du na re. Nu wa ni wa nang ai lam hkum ga, if the lamb could speak. Lamu, lama na lamu ga chye, ga chye shaga law, shi shaga na, lamu ga ga n chye shaga law, dai lamu ga gaw anhte shaga law. Anhte shaga law. Anhte na latsa numja lam ni, lahkum lahkaw ni hpe anhte sharawt nna, anhte nhpaw jan ni hpe anhte shaw hkra. Anhte a kaje kajang ni hpe anhte jawm hkye. Dai hta grau nna, Karai Kasang kaw na atsam ningja hpe anhte amyu sha ni jawm hkye ga, nna ga saw yu ai. Nambat masum hta, Karai Kasang hta myit mada nga ai na shadaw na, Karai Kasang galaw ya na lam hpe anhte kam ra, the provision of the law. Ndai rai nna, lai sai bat ni na mungga hta anhte law law tam nga ai, Karai Kasang anhte hpe n shadawng da na lam hpe tsun nga chyalu re ai. Shakawn Kungdawn sara wa shi kaning nga ta, 307 kungdawn hta shi ka jang, daw kaji 5. Nye a gumlau, nye a man e, nye a matu sha hku nang lajang da ya ndai. Nye a gawng ap labrat ga myit dai. Gade ahkyak ai hkungga re ai. Provision. Karai Kasang hkyen lajang ya ai prat mahkyen. Karai Kasang hkrum shingtau ya na matu, lajang da ya chyalu re ai prat hkrunlam hta e, anhte hpa baw yu nga ra ta? Tsawra ai nu wa ni. Dai hpe ya kasa Pawlu gaw dai hpe atsawm chye ai rai shi ka jang, nye na hpaw jum nga ta? Myit mada ai chyawm gaw kaya kaba hkrum ya n rai. Kaning rai nme law, anhte hpe jaw da sai Chyoi Pra ai Wenyi Karai Kasang a tsawra myit anhte a kraw lawang hta e ru bun ya ai hte na n-gun ningja shajat na hpe shi tsun ai. Karai Kasang hpe galaw ai. Ya anhte manga ra ga, ya gaw amyu ting de seng na anhte dai hpe reflect galaw na anhte jawm n-gun la taw nga hkye. Anhte dinghkrai ni a na singwang sa lam hta gaw, dai Karai Kasang hte rau re ai singwang, Karai Kasang na atsam dawng ai singwang sa lam hta, Karai Kasang na hkyen lajang ai lam ni, karum shingtau ya taw nga lam ni, Shakawn Kungdawn sara gaw, nye a gumlau, nye a man e, nye a matu sha hku bai na gaw, shi hte hkying ra nga ni a na prat hkrun lam hta, shi hte gasat ra ni a na prat hkrun lam a man hta na, sha hku gaw padang de seng ai re ai. Dai ni mi na hte hta e, dai sumsing a sha hku hta shang sha na mi rai nga ga i? Tsawra ai nu wa ni, anhte singwang sa lam hta ra ai lam ni law law nga na, dai gaw ra ai lam ni hpe jat na Yehowa hpe mara shangun na nngai. Karai Kasang gaw anhte nlang hte ra nga ai lam hpe shi chye ya nga chyalu rai. Dai a matu hkyen lajang na, already provision for us. Galaw da ya chyalu rai mabyin masa lam hta e, anhte a na singwang sa lam hpe, we have to be confident. Anhte kam ra ai. Ya, hkren hkawn na, hkawn na. A shelter in the time of storm, nga i. Lu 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 hkrum ai ahkying aten hta shingbyi shara na lam rai hkre, anhte hkawn na re. Dai hkawn ai ahkying aten hta anhte akyu hpyi let anhte hkawn shangun mayu. Prat hkrun lam na maw ru maw, ya na nang pa, ya na mawk, dai sha n-rai, anhte na individual life gaw, amyu myu re, gasat gala lam ni hta e, when we are almost defeated, anhte kamyu myu, kadang mat na zawn nga ahkying aten hkrum madu ai. Anang pa zawn re mabyin masa lam ni law law anhte hta e, individual gaw nga ai. Dai zawn re ahkying aten hta e, ndai majan hpe gasat ga gaw, ngai hkrai sha n rai. Ngai hta shingbyi na, ngai hte rau nga ya na, dai Yesu gaw Emanuela Madu ngai hte rau she rai. Dai mahkawn hpe anhte akyu hpyi let hkawn ai rai. Mungkan de rai pru sa wa ahkying aten hta e anhte dung nga na rai. Karai Kasang, ngai hte rau nga na matu, Emanuela wenyi hte nna, pru sa let shi a sakse tai na matu ngai hpe shatsam lu na sai she rai nga, ngu hte rau sha jang, dai Hkristu hte rau anhte pru sa na re. Dai Hkristu hte rau sha anhte pru sa re, Hkristu kaw na n-gun ntsa lam ni, the power of the Lord. Nang ngai anhte a na chye chyang ai lam ni gaw, n kup tsup na re ai. Nang ngai anhte a na n-gun labyin ni gaw, maram dang sha na n re. Kasa Pawlu tsun chyang ai zawn, nye a gawng kya lam hta Hkristu a atsam, nye a ntsa e ka-up nga u ga. Shaloi ngai mungkan ga na kaning san ai maw lu ai, ngai shim nga ai, shi a myi ja taw ai sakse tai. Dai hta grau nna anhte ra palawng ai, singawm sa lam hpe madu na matu, Hkristu Yesu anhte hpe asak muk, asak dinghkrai lam hta, hkawm sa let asak ntsin hte na anhte hpe hpang n ra na matu, lagaw nga ai ngu hpe myit dum ai hte rai nna, tsawra ai nu wa ni, kaning ngan re mungkan na mabyin sa lam hta rai timung, Yehowa hta yin mada nga law.